АлхӀамдулиллагь рецц дир Аллагьасе, мун цо вукӀин лъалел ратиялдаса, дуца тавбуялъул гъафур рагьарал МухӀаммадил уммат рукӀиналдаса, рузман къо бачӀиндал масжидалдасан, Къуръан цӀалулебги салахӀалъулги, росдалда тӀад бараб гьаракь къотӀанин, гьалда лъолеб цӀар щиб цӀаларал чагӀи. Мунагь гӀемерлъидал, гӀалам квешлъидал, дару гьечӀеб унти бачӀинин абун, хӀадисалъ бицараб, бицалъ рехсараб, бачӀун тӀаде щвараб ахирзамана. Мискин-пакъирав чи чучараб заман, чванта гӀарцул цӀурал хӀинкъараб заман, залимзабазул ракӀ тӀуркӀараб заман, рекӀелъ иман гьечӀел кантӀараб заман. Китаялъан щвараб щайтӀан вирусалъ кинабго гьаб гӀалам гӀодоб кьабуна. Яжужмажузалъулъ баркат гьечӀолъи, гьаб дуниялалъул кибего щвана. Хъулбузда рещтӀана, хъощни бекьана, хъахӀаб расалъ гӀадин гӀужие гъуна. ГӀолохъанал, херал хал гьабичӀого, макруяб тушманалъ ишан босана. Ниж къуватал ругин, къадруял ругин, ниж бечедал ругин къвакӀун чӀаралги, берда бихьулареб вирусги бачӀун, сиди домайилан чӀезе гьаруна. Ресторан сакӀуна, кипралда тахал, гьеб гурон малъичӀел гьел олигархал, къанцӀа тӀураб ражи ччвезеги гьабун, чед квине гьабуна пералда данде. Ражи ччвей, пер кванай, гьадингояб жо. Квине гьабуна чӀахӀ хӀакимзабазда. Малинадул тӀамхал цӀедаги гьалун, гьабун лъуна чайи чиновникаца. ТӀагӀаталъе рижи кӀочон таразги, Рамазан моцӀалъул фарз тӀобитӀана, Аллагьас тӀад лъураб 20-ябго как камичӀого бана холилан хӀинкъун. Хирияв авараг жанив гьавураб, гьенибеги щвараб щайтӀан гьаб вирус, щваниги кӀваричӀин Дагъистаналде, шукру Аллагьасе, алхӀамдулиллагь. Доб КагӀба-рукъ сверухъ тӀаваф гьабулел, хъахӀал макказул тӀел бихьараб мехалъ, тӀавафал гьаризе чи виччачӀого, чӀобогояб масжид бугин рагӀидал, дун гӀодун йикӀана гӀодойги йикӀун. Дирги гьари буго, гьардарав Аллагь, гьабе дуца гӀафу гӀажизал нижей, нижер вац-яцазул гьабураб дугӀа дуца къабул гьабе, къудратав Аллагь. Дагъистан ракьалде щвараб гьаб гӀузру рахӀматазухъ хисе, хирияв Аллагь, дир ватӀаналда тӀад ругел ахӀвалал мунагьал чуризе сабаблъун гьабе. Имамзабаздалъун цӀар тӀибитӀараб, тӀаса босе, Халикъ, хваяб гьаб вирус, устар-гӀалимзабаз гӀелму цӀалараб, цӀуне Дагъистанго балагьаздаса. Мунагь чуричӀого заз хӀунчиларин, ХӀабибасул рагӀи батун бугелъул, нижеда бачӀараб гьаб унта-щокълъи дур саламилан те, Таввабу РахӀим. Дуда лъаларебги щибго гьечӀелъул, гьабе, Аллагь, рахӀму ниж гъаримазда, дур хӀукму гьечӀебги бачӀунарелъул, бачӀун батугеги, Аллагь, ццин бахъун. Я АрхӀамар РахӀим, гурхӀел цӀакъав хан, хӀурматалъе гӀоло гьел дур цӀаразул, нижер хъизан-лъимал ва росдал агьлу дуца цӀуне, Аллагь, гьаб унтудаса. Алжанан цӀар тараб гьаб улкаялда коронавирусалъ босен лъеладай, гьоболлъи хирияб дир ватӀаналда ахӀичӀого щвараб шайтӀан чӀеладай. Масжидалда гьукъи, къулгӀаби рахай, цо бихьанин, Аллагь, бихьизе тоге. Рузманалде ине ахӀулеб салахӀ нижер наслабазда кӀочене тоге. Нижер умумузе бицай хутӀараб хирияб КагӀба-рукъ бихьизе хӀал кье. ХӀалкӀолев чиясе фарзлъун гьабураб хӀежалде нух къаге, къудратав Аллагь. ХӀалтӀичӀого кванан кепалда ругин, ракъи-къеч, рагъгин кьал биччаге, Аллагь. Гьарзаго щун ругел дур нигӀматазде шукруялде тӀаме, ТӀадегӀанав хан. Иншааллагь, дирги хьул Аллагьасде, Къуръаналда аят гьариян бугев, цере ккурал кверал БетӀергьанасде жаваб гьабилилан къотӀи гьабурав. إنا لله وإنا إليه راجعون. فالحكم لله العلي الكبير. Дурго хӀукму-къадар, къадирав Аллагь, къотӀе исламалде нухал рагьараб. Гьабе гьанже дугӀа, диналъул агьлу, дугӀаялъ гурони балагь кколарин. Дунги игьалиса цо диналъул яц, дугӀадул аманат нуж киназдего.